Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu Mariano Assanami Sabino hala'o lansamentu sistema agríkola modernu, Smart Farming System, ka sistema agrikultura intelijente iha Sentru Treinamentu To'os Matenek iha aldeia Malaida, suku Baduru, Postu Administrativu Lautém, Munisípiu Lautém, ho objetivu atu hasa'e rendimentu ekonomia komunitáriu ne'ebé utiliza teknolojia ho modernu liu. Tuir Assanami, Ministériu nafatin fó biban, la'ós de'it iha fatin hanesan, maibé iha mós fatin seluk, tanba haree ba programa dezenvolvimentu rurál nian, no sentru ne'e mós tama ona hanesan sentru prátika ba dezenvolvimentu rurál, ne'ebé maka sei hala'o sentru formasaun agríkola, utiliza sistema modernu irrigasaun ne'ebé modernu. Ho sira lubuk ida ne'ebé maka durante ne'e halo ona formasaun iha sistema modelu irrigasaun ida-ne'e. Ne'ebé dala ida tan, ohin mai atu apresia, i atu fó kontinuidade katak, hahú ohin ba oin, sentru ne'e formaliza hanesan sai sentru ba treinamentu ba foin-sa'e sira. Ne'ebé maka foka liu la'ós de'it ba ortikultura, maibé liuliu ne'e modelu irrigasaun, modelu rega ne'ebé maka modernu. Entaun, ita sei koko ba produtu oioin, la'ós de'it ortikultura, mas ba oin ita sei koko mós ba ai-horis sira seluk. Ne'ebé ita hein katak métodu ida-ne'e, métodu dijitalizasaun, métodu ida ne'ebé maka modernu, presiza duni manutensaun ne'ebé ke di'ak, kuidadu di'ak, i utiliza ho didi'ak. Tanba ne'e maka presiza halo formasaun ne'e. Maibé apresia tebes tanba ita komesa ona ho atividade sira ne'ebé ke importante iha rurais, iha suku sira. Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun ne'e hanesan ministériu foun ida. Ministériu foun ida, husi, ita bele haree katak ida abitasaun komunitáriu ne'e halai liu iha rai seluk, ne'e hanesan mós ministériu ida. Agora dezenvolvimentu rurál iha rai seluk, nia maka hanesan ministériu ba tau matan ba suku sira. Tanba ita iha dezenvolvimentu rurál ne'ebé ke iha ona, la'o ona iha estatál, nu'udar Sekretáriu Estadu, uluk iha governu dala lima nian, ne'ebé maka ami hamoris iha estatál. Hahú husi ne'ebá maka agora la'o daudaun hola PNDE sira-ne'e, programa lubuk ida ne'ebé ke liga ba suku, sei kontinua ne'ebá. Entaun, agora daudaun sai ministériu ne'e atu halo koordenasaun, atu halo harmonizasaun, sinkroniza, liuliu planu sira ne'ebé ke la'o iha kraik, ninia alvu prinsipál maka oinsá mak ita bele hamenus kiak. Tanba kiak nafatin maka'as iha kraik. Oinsá maka ita bele asegura seguransa alimentár. Oinsá maka ita bele hamenus malnutrisaun. Koordenasaun ho ministériu oioin. Saúde, edukasaun, ministériu estatál, liuliu ministériu estatál ne'e ho administradór postu sira, ho xefe suku, xefe aldeia sira, i ho koordenasaun mós ho setór sira ne'ebé ke ligadu hanesan Ministériu Agrikultura, Peskas, Floresta, Pekuária. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém atuál, Diretór Servisu Munisipál Agrikultura Lautém, Albertino Jerónimo, apresia grupu To'os Matenek ne'ebé implementa Smart Farming System ho sistema modernu no rekoñese ida-ne'e foin primeira vez hala'o iha Munisípiu Lautém. Nu'udar hanesan Diretór Servisu Munisipál, ha'u apresia i agradese. Dala ida tan, ita-boot ninia servisu, ha'u apresia i agradese. Ba kolega sira hotu, ba inan-aman sira ne'ebé maka ita-boot sira ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e ezemplu ida didi'ak hatudu ita, tanba ita-nia problema ne'e ida de'it. Oinsá ita atu hasa'e produsaun no produtividade ba ai-han, liuliu ita-nia ortikultura. Ha'u hanoin ita-boot sira hotu akompaña, hatene muito bem. Saida maka durante ne'e ita enfrenta, wainhira kuandu be ita modo la iha, ortikultura sira-ne'e ita la aplika didi'ak. Entaun durante ne'e ita-boot sira hotu hatene katak modo sira-ne'e mai husi Baucau hotu. Padahal ita iha rai potensiál ba atu kultiva. Maibé, ha'u hanoin ida-ne'e maka ita-nia dezafiu, ida-ne'e maka ita-nia problema. Ba oin ita servisu hamutuk nafatin, liuliu husi parte grupu ne'ebé maka hanaran Joven Kreativu. Joven Kreativu ne'e, ha'u hanoin, ha'u hakarak ida-ne'e maka ha'u presiza duni. Tanba labele rona, Ha'u, ita hotu rona katak estigma agora daudaun la'o hela ne'e dehan joven sira-ne'e agora ne'e lakohi bá tama to'os, tama natar. Maibé Lautém hatudu katak joven ida, nia hatudu katak nia sei bá tama to'os, tama natar. Entaun ha'u nu'udar hanesan Diretór Servisu Munisipál Agrikultura, ha'u-nia hameno maka ne'e. Aban-bainrua ita-boot halo ida-ne'e, maibé keta ita-boot hetan fatin ruma ne'ebé maka hanesan di'ak liu, depois ida-ne'e abandona, ida-ne'e mak ha'u lakohi. Ne'e maka ita-boot tenke ser halo saida, prepara ona ita-boot nia kaderizasaun. Ne'ebé ida-ne'e ba kontinuasaun, ba futuru nian. La'ós agora boot sira mai, ami sira mai, ita-boot sira, ita hotu hamutuk ne'e, mas aban-bainrua fila hotu ne'e, ida-ne'e sai abandona hotu. Tanba ha'u fó lembra de'it ba ita-boot sira. Dezde ita guna ne'e, NGO barbarak maka mai investe ne'e iha Timor Lorosa'e, liuliu iha Lautém. Maibé saida maka akontese, ita-boot sira hotu hatene. NGO begitu para, ita hotu mós para hotu. Entaun ida-ne'e maka problema ita-nian ne'e. Entretantu, partisipa iha atividade lansamentu ne'e Vise-Ministru Saúde, Flávio Brandão, Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandino Vieira, autoridade lokál, Postu Administrativu Lautém, Munisípiu Lautém, reprezentante PNTL, inklui komunidade sira iha aldeia Malailada, suku Baduru.